Kania Kathar arat longle apharman chelongvek nangji pu sodak pen kehang pon. Sardeng Ingti arong, Rongbin Langsun Athoi asanchom along lang kadure. Karbi Anglong District Congress atum pen vote kachelakha amei kangni. Ka-et Rongpharpi asomar kachelang-iji aphan kerap kechohang pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. Rongbang Pathar Borjan Moja kaparlo angkang, Langvoku havar Kania Kathar arat atum rong kabuche rong kachokim penang an aningkan dotanglo. Bonta kedamtang ningkan 2003 aningkan Karbi pen Kuki aron ahut laso ahavar che-osi Manja adung along alomso aphan hem chokimsi bochelo. Non penang an aningkan pardet pen alanglitum puthot kedo barim ahavar rong kachokim damji aphan Kania Kathar arat atum chihumri damlo mate hem ta chokim damlo. Bonta aphi kaprek atum laso alongle along longle patta selamdetlo. Lapu-anat Kania Kathar arat atum pen longle patta kacheselam kedamtang 1996 aningkan pensi longle patta cheselam-etlo. Nonke Longki Phangcho asopo Sonju Phangcho puthot laso longle patta selamdetsi cherai pidetlo. Laso Kania Kathar arat atum laso longle chelong thuvek nangji, kali pulote avi aphik lapen reng angjang pen setame chesong ponji pusi sodak pen pherangke atum aphan nangpachini pon. Osomar do nalo mane itum ta bhara lok ketu thekthe, chongdat chot, keduk, konat pen mang ke longle ave, phelang ave pute ili ar Karbi atum ke refugee ke chelongle mati ho. Lasi nanglitum ta vanglo. Lekin ilongle ave phelang. Pi, Kania Ingti Kathar arong. Lake, non akimi pa alam kalilo ho, nelitum apo, nelitum aphu abang ta hadak kedo adim lo, penke kedamtang 1965 aningkan pelo nelitum hadak, rong keseng, lasi halaso arong keseng lo, lasi Kania Kathar arong lo ladak. Lasi laso pen dobom, dobom, dobom lo, laso pen ke la khei khei kacharvo Kuki atum pen labangso asap oron kachidukrok, kedukok pen ajok. Mai nelitum ta, dak relief camp vang nangjuilo dak Manja. Lasi Manja dobom lo, dobom lo, dak ningkan hini bak dolo. Lasi laso aron klip muchot lo, lasi kadokave atum ta bang arong chedam rep si nelitum ta chedampo pusi dak nelitum arat do-an chingvai chingsai si aphrang kedo adim Ramthepi hadak chedam anang pura nelitum chedamlo. Labangso kedam ahut amatsi inut aleng pahe la, Sonju Phangcho pu alangli nelitum aphan nangkham khedun verlo. Mane dak ke nangtum chevang rino, dak ke ne longle lo. Ladak ke, nanglitum aphan nangpekpelo, nangdudu rino, dak ke dolonglelo nanglitum ke. Pu alangli ti, Sonju Phangcho ke abatai batai nelitum aphan nangkhangdun ver. Labangso pen ajok amatsi nelitum ke chedampo, hem chikim dampo, ri chepan dampo, laso keklembom ahut alangli vangpo, lahai nangkham khedunpo. Lapusonsi pini anta dambom. Lasi Sonju Phangcho abang ke nelitum ke aleng pahe aphan ta chingki chingki longle pinlang, lapen ke chini ta chinine, lasi alangli ladak nangchejokdunpo abang ke koson arokom lo ma. Lasi nelitum ta, nelitum ine hala dak rong do damchotpo alam kali, 1996, 97 ta nelitum hadak patta dolo. Laso ningkan ahut pen. Lasi laso patta nelitum non ta do. Lasi laso adim thotsi, laso adim ting-e si. Komat along ta laso, Sonju Phangcho hai kenam dolo ne. Sonju abang ta patta kori delo di? Oh, patta kori delo. Lasi Sonju Phangcho hai patta kori abang ke, oh, 2019. 19 ningkan si patta bonai. Oi, la ningkan si Sonju Phangcho hai ke patta bonailo. Lasi nanglitum aphan nangchoningridunlo, lasi nelitum ke, 96, 97 laso asin tum kapaprang lang. Labang to ardi kedoji ma, matang te atumi atumi dik laso patta nangklem abang to ardi kedoji ma, lake nanglitum si kachini le thorlo. Lasi nangtum nangchoningrilo. Lasi dak nelitum non kedobom adim ta methang alongle kali. Lasi dak ta bang alongle don rap atum nangkanghon si nangpini ta dak ta tot pronglo, lasi dak kedo kasiksak binong, lasi hadak nelitum ke o-elo. Ajale nangvi pusitame. Lasi nangpathithu-et seta lake nelitum ke iri relo. Athe lalangli Sonju Phangcho jong he nangchepangtang pu he puvoiphit sitame nelitum ke o-elo la Ramthepi Kania Kathar ing. Komat tong ke kejor lo ne, lapen ke nelitum chinine la kenam abang le kejor along damra, apa chinira lale kethan tik lo nelitum ke kejor amonit ta chinine, Sonju Phangcho ta nonsi laso longle nangkenamdun pusi nelitum chini lasi. La Sonju Phangcho aphan ke la non dobom alongle ke nelitum ke pi thekthelo. Kate kopula kebi kethi jo nelitum ta ilongle phelang mati ho. Lasi pi thekthelo, lasi chesong ta chesongdunpo. Kopula ipin jiso sitame cheplangpo, ahem sitame te dak nangkokpo. Nelitum ta kate nangpathi tem pathi clip an avelo, nelitum ma thekthedetlo. Methang longle ma kachonam namdun hadak longle Sonju Phangcho pachohang dam na. Kenam la kejor abang le pachopi na. Ala pusitame nelitum ke pi thekthelo, mate avedet tangdetlo mati, dak neke a list chot mati ho nelitum neke. Botai kan nelitum dak ketu nang. Lasi non ketu dolo, lasi methang longle phelang dopo, lasi kedamlo, lasi non abang ke kedam aputor abang ke nelitum chini aputor non ke tongtar tongpru hisap si mandetlo lasi. La koson ma lason ke chokche ili Karbi hejan ke, lasi nelitum ke chelong te chelongvek nangpo. Jo. Adim aphrang phrang dotang adim, adim ke la Sonju Phangcho aphan pulok ke pi ta thekthelo ko nelitum ke chesong nang seta chesongdundetpo nelitum ke. Athema keduk arat pinak. Nelitum ke rong aso maso, ketok kelang ta ave. Lasi la ketok kelang kave pen ajoine si aso Sonju Phangcho ta lason ason ason keklem taplo, pen aso keklem tap abidi abang ke nelitum ke kroi-elo nelitum rong asor ke. Alangli dokoklo lima poma rong asor aphan kecholangdet aniyom si mandetlo. Lasi alanglitum the muchot ding muchot atum le keduk kelak atum aphan langponpe, inghonponpe pute, komatsi nangkelangponlang, komatsi nangpachiniponlang ma. Lasi la Sonju Phangcho aphan lok ke nelitum ke pek thekthe. Ako Sonju Phangcho ke non vangphli amonit, athiri ta ave, atipit ta ave, nelitum ke lapu kali, hai phisar iphusar pensi nelitum ke thiri ta do, tipit ta do, nelitum ke kedo barim. Apo Sonju Phangcho aphan lok ke chesong nang seta iving phik pen seta nelitum ke ahok lo chedandutpo nelitum ke. Athema methang longle chetheklo lake. Lapulo, lasi la non laso longle aphuthak abang ke, nelitum abang ke, la Sonju Phangcho aphan abang ke, nelitum abang ke aru le alang nang bor-i sitame nelitum abang pi thekthedetpo. Athema nelitum pi thekthe mene laso lo non dak kedo phrong nangtum anta thek alonglo. Lake mene pu ba ene ron ho chiti bin tha pu laso si dak do phrong chot. Alongle ta non ta nangtum mathai pon tame lahai alongle abang ke chingkin pikpik. Tame la non nelitum abang dak abang ke list abang do longlelo abang nangjorbomlo. Lasi nelitum methang longle dokok pusi hadak chedampo pu jalo. Laso chedam pen sitame aphong aphong sitame alam dokok jalo. Lasi laso alam abang kedokok pen ajoksi nelitum abang ke pini arni ke nangtum aphanta nangchonuri nangkoklo. Lasi nelitum abang ke la jitu komat ma kejor, hala kejor atum longle la Sonju Phangcho ta pache-en nang pen la nelitum abang ke ladak abang ke pi masi pi thekthelo. Nelitum ahin. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Sarding Ingti arong Rongbinlang Sonathoi asanchom along non malom ningkreng apor ahut chinglu chingthi kejun alang kadure pen rong asanchom atum aning kedo. Ningkreng ningthi apor non malom langtuk langroiso longchor pen kedanglok arlok along anta lang kethep-et ajoine kejun alang lapen chinglu chingthi aphan hem pen katebok het kavedet ajoine kejun alang kachoridam kilometer 1 an dam nangkok titilo. Labangso asanchom along kedo don 25 sose do. Seta nonpu anta kejun alang katebok het kemesen kavedet ajoine labangso arong asor atum kejun alang kesung alam Karbi Anglong Autonomous Council PHE Department atum ahin pen prapjin pen kejun alang avarsai nangpiponvek nangji pusi sanchom asor atum kachoningripon. Nilip pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Kedamtang Jangmipo niphai 1 arni Karbi Anglong hini district along ta Assam Assembly kilik ahut Congress atum ta chepatedunlo. Laso kilik along ko-an avote pensi kachepahai unji ma pu alamthe aputhak Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along mei kangnipon. Laso amei along Longpli LAC Congress candidate Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu barim HAD Minister Khorsing Ingti, dunmaiphu Kongchunbang pen chenglok prekjam ahavar Congress Mondol Committee amaiphu atum chetongdun. Karbi Anglong Longpli LAC penta Congress atum haivekji pusi mei along chethanpon. Diphu LAC Congress candidate Sum Ronghang pen lam kejaipon ke Karbi Anglong Autonomous Council along non kekhimbom BJP atum keklem kechokche ajok methang Autonomous Council kalidet nangnaklo pusi lam jaipon. যিটো স্থিতি গ্ৰহণ কৰিছে তেওঁলোকে, বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিটো জাগি উঠিছে, কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আrat, Karbi Anglong arat atum thurban. Ako Karbi Anglong arat atum langdam-et lo. তুলিৰামৰ বিৰুদ্ধে এটা ঢৌ উঠিছে, এটা ঢৌ উঠিছে। বাহিৰত neli matha ta tenglo pulote, non kevangbom arni abang Congress party abang apidong ingtang-ong, apidong ingtang-ongpo, lapen non kevangbom Autonomous Council election along ke Congress party atum haivekpo, BJP aphan paremvekpo, Autonomous Council along Congress asorkar si do. ৰাইজৰ চৰকাৰ, কংগ্ৰেছ দলৰ চৰকাৰ মানে ৰাইজৰ চৰকাৰ। Rat atum kachari sorkar, itum keplang, thang a-difference avelo. Non ke keplang atum aphansi klem kejor. Ako methang Karbi Anglong arat ke kechari long a-council kalidet nangnanglo. Laso apotsi rat atum thurpan. Aning kejangje, aning kejangje lo BJP atum aparty aphan. BJP atum aphan, BJP aparty along keklem do. Leader atum, rat atum ka-support atum aphan. Non abang ke kroi mudel lo, laso a-ingit, laso a-signal nangkepilo rat atum. Lahelo, ilitum Congress party atum ta la organization abang pangpang nang. MCCসকল আহিছে, block সভাপতিসকল আহিছে, আমি ৰিপৰ্ট ল'লোঁ আৰু এইটো মতে আমি 3টাত আমি জিকি, আমি কংগ্ৰেছে জয়ী হ'ম। চ' যিটো আমাৰ প্ৰাৰ্থী, তেখেতো ইয়াত আহি পালে আৰু তেখেতৰ পৰা আমি ল'লোঁ, প্ৰায়বিলাক এছেছমেণ্টটো ল'লোঁ। মুঠৰ ওপৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা ছিট আছে, ইষ্ট ৱেষ্ট, আমি চাৰিওটাতে কংগ্ৰেছ দলে আমি জিকিম। আমি জিকিম। Pirthe along heme jangre ason kesung kephonang chot kali. Keso aningkan ningkan kachechak nang asonthot kesung pirthe along longdam athai avelo. Lasonsi Nilip MAC constituency kaparlo pon angkang Lindok Rongpi arong amekar Karlitang Mohori Rongpi, achor Ka-et Rongpharpi asomar banghini ta themu chotsi lo pathek nangji pu mathasi bang ahem chobidunlo. Bonta banghini ta keso pi-et ajok ahem chevandetlo. Keso kachelang aphan akhi adat kedo-an ta chejor thailo. Bonta aningkan le ingthangvak ta keso abang memedetlo. Nonke keso kachelang-iji aphan ta thangta avedetlo. Kecho move kejun move lapen asomar banghini ta keso kevaroi ajok jopadap joparni ta mekri meklang pensi totpronglo. Lasi keso kachelang-iji aphan CEM Tuliram Ronghang, MAC Pabitra Rongpi, BLLC Chairman lapen Karbi arat kedo-an kanghon kangjinso pen kerapji aphan kachiningri pon. Bang kethom kehot, kekak kangplong angse lasi jo kethe keding atum kevang si ha government pen nihang pitha mane chingki pitha pu neli pu nangkoklo. Lasi, nirap itha pu ho neli bidi judetlo. Sarpi apor a-ik atum ta sakori ave, ja ave. Ako keduk kesung hem rak-er, ri rak-er lo, kangdap pi arve arni. Lasi ke-un ik e-ong si, government pen neli rap tha pusi nangchiningri dolo ho. Lasi keso atum anta jo thi ta thekthe. Menmen keso voi voi pale kethi lot peta kali, thithe amat. Neli abang duk keduk, keso atum abang aduk keduk. Lasi government pen tangka neli pidun tha, chelang ilang pulo. Ake sar abang avelo bo? Avelo, dak pen pilo, thi-et lo, apo ke. Oh. Lasi la, ake sar do ahut abang la-an e, non la ake sar dam ju. Lasi nangchiningri dun iklo ho, neli ta kesung ong, neli pe ave, neli ri ave pu amatsi keso atum ta longle athak keti rok lo ho. Nanglitum neli ta neli pen neli arjura neli pitha pu ho. Lasi ahirjume nangpapi nang ho neli rap tha ho government pen ho. Hala jasemet angsong achari atum aphan MAC. Pa. CEM, EM masa atum chuniri. CEM, EM ta ho, la arvai ngethe pu kecho atum ante neli ingjinso dun tha ho neli ke. Neli bidi judetlo ke pi nangji kepajir nangji choche pu ta kali. Yom om am chobom neli. Le ingda dam pute. Lo. Anke hidi ave kome ave anta pi nangji an kecho abang om ke iri vangve. Kable hi kekat, ha inu kekat kangklong. Ha dovai le nam nang dovai ave. Ha ram nang ram, athai ave keduk angse lasi. Nanglitum aphan, nang achiningri dolo ho, neli bidi kejut ongsi ho. Lenge the anta ho ne arju tha ho. Ne pi. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.